Uesweiler dohin hu mer virun enger Partie Jaren e Site gemaach, Urban Gardening nenne mer et. Et ass zwar net ganz urban, et ass e bëssen aus der Stad eraus, mee mir bidden deene Leit, déi doheem keng Méiglechkeet hunn, well se en Haus ouni Gaart hunn, respektiv en Appartement hunn, bidde mer hinnen eng Parzell. Se kënnen déi loune bei der Gemeng, en hallwen Ar oder en Ar, a se kënnen do da gäertneren. Mir hunn alles verpacht, mir hunn eng relativ grouss Waardelëscht an wou mer ganz erstaunt sinn a ganz frou driwwer sinn, dat Soziaalt ass och ganz flott do. D'Leit gi gutt eens mateneen, stinn zesumme bei hire Gäert, tauschen. Mir sinn hei zu Iechternach beim Projet Foodsharing Osten a mir hunn haut elo freides owes ab 6 Verdeelung. Dat heescht d'Leit kommen an huele Liewensmëttel mat, déi mir verschenken. Jo, mir ginn eben Wuer sichen an d'Supermarchéen, déi normalerweis ewechgeheit gëtt. An kucke mer, dass mer och mat de Leit eben an e Gespréich kommen, fir d'Leit ze sensibiliséieren, fir dass si selwer manner konsuméieren an aneschters. De But ass wierklech hannendrunner, dass mer déi Liewensmëttel net mussen ewechgeheien. Dofir ass et ganz egal, wie kënnt, et ka jidderee kommen. Haut ass et ganz gutt gelaf, et ass bal näischt méi do. D'Leit, déi sinn, hu quasi alles matgeholl.